ini mangso mos deng, tok bahan mos deng, awan bangui, je cini borong samurok manai, ro ini. Ito hingkay hambay. Dama betul tadi orang bolong kasar kok pak. Buni lila. Mana yang yang sini? Kapangni tako aro bukhuro ang miyabo video upload khaijak ga superstar phonung jangnai Saraswati puja khainai ja go hinai kiting puno bai kukulmani bodara hinai abo tabo naidi misim rok tago fitting khailai tongo tabo hingkai oje kukulmani habai phege oje kukulmani rabat bagan basakang oro je Saraswati puja kaimani o jaga go superstar phonungnani bagoi tabo tiar misim rok joto fitting khailai tongo naidi hebule joto fitting khailai tongo tabo ani bolok to ang sudu kukulmani simije ang bolok khayo ang bairani khaya je kukulmani ni simije ani bolok nungnai naidi ani bolok to sudu kukulmani simije aro kukulmani ni bairani bolok ba video nunggalak ang sudu sini kukulmani area ni simije ang bolok khayo engkai khapangni tako arbo khurung ang sanamusuko no ani channel ni bahakte video ronani musuka hingkai ba ang video ni bisingte ang ani personal WhatsApp number roironai orono ano video jekunu function tangson chalaimani ba jekunu video no ani channel ni bahaktoi ronani musugo hingkai oro ang personal ani WhatsApp number roironai no oro share khaimano ke noni je channel tongo hingkai ba je channel gana rok joto ani channel labo hati simi paithak jora naidi nayoi like subscribe khaidi noni channel no bang like subscribe khainai hingkai noni video no bang daily no no video rok hingkai noni video no bang watch khainai nung rubber bagat misi tama khaisa tama dokan na joto sekhana Ini dah, tok tui, boil, motor boil, ini mangso mos deng, tok bahan mos deng, awan bangui, je cini borong samurok manai, ro ini. ito hingkay hambay. Ini channel bungkam sarba. Hai. নাসুঙ্গে ফাটি আইব বাইরে দেখবেন ভালো কথা তো এর মধ্যে আমি দুই একটা কথা কয়ে যাই যে প্রোগ্রাম দেখাইব যাতে সুশৃঙ্খল সুন্দরভাবে যাতে হয় যারা ভলান্টিয়ার্স থাকবো যারা কমিটি আছে কমিটির কাছে রিকোয়েস্ট আমার যাতে সুন্দরভাবে এই দ্বারা পরিচালনা যাতে হয় ঠিক আছে না গ্রামে যাতে বদনাম না হয় এটাই আমার রিকোয়েস্ট আজকে বেশি কইতাম না অন্য ব্যাপারে যাইতাম না আমি খালি আজকে অনুষ্ঠান যাইব এই ব্যাপারেই আমি কইছি বাদ বাকি অন্য সময়ে আমি আপনারা বোঝাবো অন্য সময়ে আর বাদ বাকি কোনো অন্য পয়েন্টে ওদূরে সবাই ভালো থাকেন ধন্যবাদ দাও চকলেট দিয়ে দাও bolong kasar bukan roy Dama betul tadi orang bolong kasar kok pak. Buni lila. Mana yang sini? Coklat mana rok? Ada deh. Tahu ya tiga sudah kan? Sudah sakit.
Bicara ini dokter secetan tengok tu orang khai mana, tak lagi khai kecil. Hari jauh jahat itu mahal khai mana, abunu tu secetan tu tengah nangai. Okara cerok, jodoh cerok ekota orang nangai, haran nangai, cerita bulu nangai. Ini jani nawazat, kau kasali phaika, kau samani phaika, kaham koruna nakal phaika nongni, kaham koruna nawa hawidi. Asal sagai ani pangma thaka. Sing thanglai sing puilano sini ro bumung tunggu je komiti ro blankar ya falani hinoi bumung tisajak sini Kukilmani parani no Antur Tripura bona phayo bini blankar ya sakpai ke hamnai iro jodine phai sapai jakhinkai ijang phayo bini blankar laphai ke hinkai hamnai sini Kukilmani parani okrajuk nono inu kalayo Antur Tripura aro tongo Hanokti Tripura obni pori tongo Lakshmi Munda blankar ya falai nyai Pada sengkia ya pak kerap lainnya. Pada seng Kusumti Tripura hai sokpai jak doi. Seng sini tinini pandani asokpang eba komiti ni konvenat sini takok okra Hirut Chandra Tripura ni yaktoi sini Kusumti Tripura no seng blankar ya falai kya pada obni porio sini buku Rumita Tripura sini buku Rumita Tripura no sini rafai sapajak nogara yanggoi sini social worker sikla pankara pada obni loge seng Lakshmi Munda phai sapajak doi Munda no sini komiti ni okra sini barang manang Barasa Tripura bini yaktoi seng blankar ya falai nyai balakin hambai pada ya pak kerap kia seng sini Basanti Munda ni yagulo Lakshmi Munda sopai aku nai kakayo seng next sopai kia komiti ni sekretari sini Takuk okra Kharendra Tripura ni yaktoi seng blankar ya falai nyai seng no je sini parani okra sakrarang no blanket baktani seng no subaka sini mono hatini Kalimata Jewelers sini Takuk Sagotam Das bos seng no blanket subaka bono paifalaya hambai marogo sini komiti ni sekretari Kharendra Tripura sini okrajuk sini Malati Tripura no blankar ya falnai hambai paifalaya hambai faidi obahakino sini ro Sikundi Tripura phai sopai jak doi sopai jak hingga ijang faidi
Lakshmi Munda sapai jakingke jangpaidi nini bagai bo blanket kang satongo sini kukilmuni sikla butubrok nini bagai blanket kang satobojak nini bumung no selek khaijak padi sini bukuk giratini botla bini nokni borok ya saknai telangai thangnai bono ya phalnai sini kukilmuni parani ruwaja borong ganang okra sini bukuk girati tirpurani mana sing blanket ya phalai holka sini ruwajani yaktoi padi Lakshmi Munda sapai jakingkai saka padi kia Lakshmi Munda oboni poriyotongo kusila Tripura sapai jakingkai bijang phayo nini blanket no ya sakpake hamnai komiti rok nini bagai bo bumung selak khaijak blanket kang satoi phejak nini bagai padi sini Lakshmi Munda nosung blanket ya phalai holnai sini kinini pandani asapang sini borong manang Phirot Chandra Tripurani yaktoi belekena hambai bisung obahino next sini okra jukno blanket ya phalnai sini komiti ni okra borong manang okra bara Tripurani yaktoi belakana hambai padi gaising next talanya aro mabuni poriyotongo Porbati Tripura kiting punoni padi nini blanket talent hambai di sini okrajuk Porbati Tripura na blanket ya phalnai sini sikla leader sini borong ganang Binanda Tripurani yaktoi sungno blanket ini monobazani Kalimata Jewelers ni malik Sagotam Das bono paiphalai hambai padi sung sini bukuk juk okra sini Porbati Tripura na sung sini sikla leader sini borong ganang Binanda Tripurani yaktoi sung blanket ya phalai nai Korokcha taku Nirendra Tripura bo tini bukuk no bukuk ni bodala bomani bodala bahajala no ya phalnai jung joto ya ba khoroblai nai jini sikla kukilmuni sikla buturai ase kam khaitongo no ya phapung khoroboi bongno santana rodi belakana hambai basilama kukilmuni parani phai sapai jakdai eba bo phai yapung nokni borok ke bo phai sapai jakingke sini tinini pandani asapang sini borong ganang okra Phirot Chandra Tripura bono risa aro besro phai jani bagai sini pandafang tinini sini pandafang no sung risa rola nyai padi sung pal ke yafa khorobla nai kesa ambai oboni phorio sung sini kukilmuni parani ruwaja sini borong ganang okra konna Mohon Tripura bono sung risa aro bes ya phalai nai belakana hambai padi oboni phorio sung sini i komiti ni okra sini borong ganang takuk okra Bara Tripura bono sung risa tai bes ya phalai nai
Tadi sung obni pariya sini sikla sini borom ganang sini je social worker sini jati dafani bagai samung tangnai hamkrai ini sini borom ganang biram natir furana sung risatai besia falanya. Obni loge sini komite ni sekretari sini borom ganang takho kora Kharendra Tripura bona sung risatai besia falanya. Balakin hambai sung sini panda basgang thangwanya tadi sung poilano sini i panda ni sini i puja komite ni sekretari sini borom ganang takok okra Kharendra Tripura bini khuktoi sung tini ni panda ni lamsokma kokthai eba lamsokmung speech sung khana lainai bini khuktoi khuksa khungnai. Halo cek, halo. Joto okar rono khulum ka saksale rono yagramoi serak rono lamsogo sini tunini ije Saraswati puja sungje Saraswati puja kailekha chung jotoni chuba chumangkha jotoni chuba nango obni bagaino anikesa koimong tongnai sini ituni ni program bibinno jagani samani kasalni phaisaphaijak chungno je bisa songoi sini puja komite rokno phung jese khari jamani bisi boro khai dami mane rok bangmaya phung jono blengar kangsa phung sung sitanto khalai sung bi jononi list khalai jakha hinke obni bagaino jotne thane koimong tongnai jesung omokhe mano omokhe maya hino kya kharok ta kole jadi karon khai main khai sini boto fan dorkar sikla buthuni pandani asok phang totha chini tini puktabuni loge sokpaijak chini baskango chini kukilmuni parani borom barang ruaja tai phai sokpaijak chini daiso okrarok tai jenok baskang asoi tongnai mafani saman taku buhuk jotono khulumai aphrei noni baskango kokthe tini sanin chaitok nai tini ang belekheno tongthogo tai hambai marogo tini i kukilmuni parani sikla buthu i parago i mahai chigonsa naithok kaisa puja kaisa mela organize khemani bagui tongthoknani entertainment khenen chin nango obri loge obahai keno chini samaj no chini borok no chini jati chini tobha no chung sai mana ang borok no maham jaknai obri ekta mari tini kukilmuni sikla ja khaitani chung khulumnayo tani bagui bosor porikha phasong thungini khulumnayo ebo mataino bosor porikha phelen thuni khulumya tini obri bagino joto mataini joto pujani ekta uddesho tong saksalai specially hainai je ani next generation ni tongnai sikla chalai rong nang sanani muchugo hari nai hini jabai bisas khai mahai obai ga chung samung buchung ma khainai jodin ang mataino khulumoi jodin ang nogo boi perai tong hangkai chini saraswati lai devi lai chungna phai porikha go kolom khata go siyo phai galak obani bagai tini i pujani je khainai te tini iro tini puja dayo entertainment nainani bai phainai rong nang haido khainani muchugo chung chini basa putino jebe chung khulum mani hai chung je khulum chung bimani hai obahai chung basto chung chini basa putui tai chung sak chung songsa go chung basai mana bagui chung sesta chung